Bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi Jrai New Free. Dŏ anih ataih ƀuôn kơpui mơ̆ng Thái Lan, ba hyu ta ƀă anih kơ ƀă blai. Yua anŭn mĕt wa ah, kâo mơi kiăng hmâo pơ tơlơi mơtă biă kơ ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi dŏ blơ̆ng bơngăt, tơlơi dơ̆ng dŏ tơlơi čang rơmang kơ bruă. Anŭn kơ tơlơi čang rơmang ayŏng adơi plơi pla ah, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, tơdah ta pô čang rơmang ñu ƀu thâo djơ̆ jơlan ôh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ta ƀu thâo krăn kơ ta pô ƀu hmâo phara, ñu tañ đŭt, tañ lă, tañ ŏt, yua ană ƀuôn sang. Anŭn tơpul ta ngă hmua pơdai. Ta ngă tơ yua pŏk, ta mă ih. Pơ mă bruă mơ̆ng blung ih či čong čah đôč. Lĕ tơkăm hrơi ih tŭ ai hĭ. Ih ƀu kiăng nao čik rŏk, ih ƀu kiăng nao prai phơn ñu. Hiư̆m pă. Truh yua pŏk ih hmâo, ih hmâo. Yua anŭn tơlơi hơdip ta lă lăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang bruă mrô sa lĕ kơ mơi kiăng ră tơlơi biă, yua dah lu kơ mơi hmư̆. Ană čar kơmar ta ƀuah ƀing mă bruă pơ Mi. Ayŏng adơi plơi pla ta ñik dăng ta ƀơi pơdah bruă kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi thâo abih bang bruă ayŏng ƀuôn sang. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo bruă anai ôh. Mơ̆ng đưm dih ngă bruă kơ ƀuôn sang. Lu arăng mưč. Ka ƀu lĕ ôh mơnuih dăng mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană ơi adai. Arăng mưč mă tăp năng arăng ƀuh dah, arăng djai hĭ păng pơkiaŏ pơkăl. Yua dah mơnuih lŏn ala ñu ƀu kiăng ôh tơlơi bơngač, mĕt wa. Ñu kơnap lĕ mơ̆ ñu kiăng kơnap dơ̆ng, ñu djai lĕ kiăng djai dơ̆ng. Anŭn tơlơi hơdip lŏn ala, anŭn mĕt wa. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih anai lĕ mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, kơ mơi ƀuh lŏm ta tơlơi gun tăk ayŏng adơi mĕt wa ta. Laih dơ̆ng ană čar kơmar ta lĕ dŏ čang rơmang. Laih dơ̆ng mơi thâo ră anai, ƀơi hlơi dŏ čang rơmang ră anai. Ƀing hă anai dŏ čang rơmang kơ bruă mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Kiăng hmâo tơlơi rơngai kual hơjăn lĕ, kơnơ̆ng ƀing ƀuh ƀun ƀin. Ƀing kơnap tap, ƀing răng ê mô anai. Ƀing đom hnưh anai. Dŏ čang bruă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng klưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Bơ kơ ƀing mơnuih, ta thâo ƀu ƀing mơnuih, ñu yap ƀing mơnuih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ƀing mă bruă kơnuk Yuan anai. Ƀing hmâo huă hmâo ƀơ̆ng hơdip kơ Yuan anai, tơlơi anŭn lĕ, ñu mưč, ñu hil kơ mơi. Ñu hil biă mă, ñu hmư̆ mơi hiăp ñu hil biă mă. Ñu ñik mơtam yơh. Tơdah ñu pô ñu hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă. Ñu pô anai djă phao rap djai hiư̆m mơi. Tơ anŭn wa, tơ anŭn Jrai anai anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo huĭ, tơlơi hmâo kơtŭn tơ ñu ôh, abih bang bruă kơ̆t ñu kiăng hil, dah kơ̆t ñu mưč, ñu mưč yơh. Samơ̆ mơi thâo nao pơ anăp đôč, mơi hmâo lăng tơ ñu ôh yơh lŏn sang. Yua dah mơi dŏ đưm đă mă plơi pla anai mơi kăn thâo ñu lơi. Mơi thâo Yuan tơjuă, mơi thâo ñu tơjuă mơi. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ mơi kiăng mơtă ruă ruê mơ̆ng kual ƀôn hơkŭm. Mơ̆ng anai pơ anăp. Lơ 21 anai ƀuh laih, arăng iâu tơ ñu nao. Phái đoàn Việt Nam. Nao ruă ruê kơ tơlơi mơdah. Anai dŏ dŭm hrơi dơ̆ng anai lĕ jing lơ 14. Ki lơ, hrơi 7 ki lơ, kơ čưm anai lơ 15. Anai dŏ dŭm hrơi dơ̆ng anai hiư̆m pă ñu prăp met. Kơ ñu kiăng nao pơdơ̆ng, nao pơhiăp brơi. Ruă ruê pơ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, pơ anih lŏn čar ngao. Laih dơ̆ng kiăng arăng tŭ ư kơ ñu pĭt kơ bruă arăng djru kông ngăn tơ ñu. Rĭm ñu nao lĕ kơ̆t ñu rơkâo, ñu rơkâo kiăng lĕ djru prăk sa lu yơh Yuan. Rơkâo prăk anai, prăk, tơlơi tơnap tap anai, lu lŭt anai. Prăk anai so đói yơh nghèo anai. Prăk anai kơ̆t yơh. Hăng tơlơi hrăm trí tuệ anai. Hmâo tlâo mơta ñu rơkâo. So đói nghèo lĕ, so đói nghèo ñu mă rup ană ƀuôn sang Dega tơ anŭn yơh, nao mơdah arăng brơi prăk yơh rơpă. Samơ̆ brơi prăk anŭn hiư̆m pă. Ñu brơi mơ̆. Pă, ană ƀuôn sang anŭn ñu rup ñu mơdah anai mơ̆ ôh, ƀơ̆ng kơ ñu. Thŭn anai lĕ pô anai nao rơkâo. Tui Việt Nam hơnai ƀing djă bruă, ñu iâu ƀuh tŭ ta biă. Yuan iâu kơ măt mui biă anŭn hiư̆m pă. Tui rơkâo anai, Phạm Minh Chính anai, ông Tô Lâm anai, Nguyễn Xuân Phúc anai. Ƀing ñu anŭn, tơm ñu anŭn tui nao rơkâo. Arăng ƀuh tŭ ta ñu, ñu tui rơkâo yơh. Ñu rơkâo ông Tô ñu Lâm rơkâo thŭn anai, thŭn dơi dơ̆ng hlơi dơ̆ng, Chính dơ̆ng rơkâo. Thŭn dơi dơ̆ng hlơi rơkâo dơ̆ng, Phúc dơ̆ng rơkâo. Arăng djru mơ̆ biă, arăng djru ñu. Hàng triệu đô la dih, hàng trăm đô, hàng triệu đô dih, arăng djru kơ ñu. Samơ̆ arăng djru hiư̆m pă arăng djru đôč mơ̆, hmâo. Arăng djru, tơm arăng djru, arăng hmâo čih lĕ. Yua dah prăk hmâo rơbeh ôh ñu sang. Samơ̆ ñu mă prăk anai yơh, ñu gây bẫy kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu brơi ƀing ană ƀôn sang ta pô, ƀing ngă kơnuk kơna ñu čăm ƀing ta yơh. Pơ kơ anŭn prăk ka ƀu lĕ prăk anŭn, prăk sang jơnum ană ƀôn sang Đêga ta dŏ hăng Yuan anai ƀu yơh. Prăk rĭm pia rơjuh anai yơh, mă prăk anai yơh, ñu tuh kơnuk kơna, kơnuk kơna anŭn čăm ƀing ƀing đaŏ anŭn mơ̆n. Tơlơi ñu ngă kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi ta thâo ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi hơdră anai lĕ dŏ dŭm hrơi dơ̆ng ñu arăng iâu ñu nao pơdih. Laih dơ̆ng ruă rơwe hiư̆m pă hơdră ta ƀuh, ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ brơi ta ƀuh. Kơ tơlơi hơdip ră anai hơget ta kiăng. Gih kơdih mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn ƀơi anih Tây Nguyên ta hiư̆m pă ta kiăng hiăp. Anŭn brơi ta ih pơhiăp, tơlơi pơhiăp. Yua dah mông anai hăng tơlơi gêh găl, ƀu djơ̆ arăng hiăp trực tiếp ôh, tơdah arăng hiăp mơ̆ng điện thoại, ƀôdah anai dih, ih hiăp. Tơdah ôh, kiăng tơña trực tiếp hăng mơi, tơdah mơ̆ mŭt group hăng mơi, laih dơ̆ng hiăp ruă ruê anai rê. Kơ tơlơi wĭ pet. Yua tơlơi mŭt amăng trang mạng hơnai mơ̆n. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk đưm ôh. Yuan anai cộng sản ƀu djơ̆ ôh, ñu dưi mŭt, ñu thăm, ñu dưi hmư̆ ih abih bang mơ̆ ôh. Ñu dưi mŭt hơnai, dưi hmư̆ hơnai, Messenger ñu dưi hmư̆ anai. WhatsApp ñu dưi hmư̆ mơ̆. Ƀôdah hơnai Telegram ñu kăn dưi mŭt lĕ mơ̆. Lu kơ tơlơi mŭt kăn dơ̆ng kah Gmail anai dih ñu ƀu thâo mŭt ôh či. Yua anŭn tơdah ană ƀôn sang ta kiăng hmư̆, ƀôdah kiăng thâo pơyen, kiăng arăng ngă sat ƀu dưi anai dih anŭn ƀing ih dưi mŭt. Laih dơ̆ng mơi brơi đường link ta ih pŏk. Mŭt laih dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ. Dah đĭ tŭm tơlơi soh sat. Rĭm mơnit mông ta ih ƀuh. Yuan ngă sat, Yuan prai. Dăng ta pô ngă ayăt dăng ta pô ih khŏm dăng. Anai mơ̆n sat. Anŭn yơh tơlơi plơi pla, hơmơi ƀuh ră anai mơi hmâo lu kơ tơlơi rơngot, ană čar kơmar ta anai lĕ, ƀu thâo dŏ ngă ôh jing. Sa đuaĭ ƀu thâo. Laih dơ̆ng, sa kơdŭn ƀu thâo. Tăp năng nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai, hmua anai sĭ hĭ yơh đah. Pơ nao pơ dih nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai lĕ arăng ƀu tla prăk. Pơ hmua lĕ sĭ hĭ laih. Pơ lŏn sang thuê hĭ laih. Ih ƀuh yơh. Ƀu thâo nao ngă đah. Anŭn djai ƀu djai, hơdip ƀu hơdip ta ană Đêga đah anai. Anŭn lĕ hmâo tơlơi mơak tơmơ̆ anŭn hiư̆m pă ta pơmĭn anŭn ƀu sang. Tơdah ƀu hmâo mơi pơ anai, ƀu hmâo ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih, hiư̆m pă ñu či. Anŭn anai Yuan anai, tơlơi pơmĭn ñu thâo hlâo ñu brơi ih ƀuh, tơlơi ñu pơdŏng ta mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng Trần Đức Lương dih, Lê Khả Phiêu dih, rơnŭk đưm dih, ông Đỗ Mười dih, mơ̆ng anŭn ñu pơdŏng ta ƀuh yơh. Ñu tui tui nanao, nanao, nanao mă mơ̆ng thŭn đưm dih truh ră anai. 2024, 30 thŭn laih, 30 thŭn, 30 thŭn laih. Ră anai. Ñu ka ƀu thâo jing ôh ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ kĕ kơ ñu, tơdah ta ƀu hmâo thâo krăn ôh, găn ôh kơ mông anai lĕ hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ta djai. Hơnai ih ƀuh mơ̆, phong tục tập quán văn hóa ta hơnai ñu suă abih mơ̆. Ih lăng rĭm kơƀang ñu čih ƀơi kơƀang hơnai. Hmâo čih tơ plơi, čih làng dơ̆ng ta. Làng một, làng hai. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu ñu lŏk, ih kar rơnŭk ta anai ñu čih làng một làng hai. Tŭ tơ ñu hmâo čih ih làng ta. Ñu ƀu čih kual sa kual dua, hmâo čih plơi sa plơi dua, hmâo čih ôh. Yua anŭn ta lĕ ƀuh ta, ƀu hmâo pơmĭn ôh mơ̆ng chính thức kơ Yuan chiến lược kơ ñu dập tắt, xóa bỏ phong tục tập quán Tây Nguyên anŭn lĕ ta ƀuh anŭn, ta lĕ mơak. Samơ̆ tơdah ih lăng pơmĭn, ih ƀuh klă đah dŏng tơm yơh. Hơnai ƀing rơgơi, ñu mă bruă ană ƀôn sang ôh mĭt wa brơi thâo. Ñu mă bruă kơ Yuan dih ƀơ̆ng prăk dih. Kơ ƀing mluk mgu sĕ ta dih. Ƀing anŭn ƀing ta anai tui ĕp ƀing tlam ta ƀuh. Anŭn ñu kiăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn abih bang mơnuih. Ơi Adai ñu mơ̆ dŭm ruah laih. Ñu lĕ kâo či mă ƀing mluk mluk kơ pôl djuai mơnuih. Ih lăng yơh. Ƀu hmâo ƀing rơgơi mă bruă kơ ƀôn sang. Ƀiă đôč yơh ană ƀôn sang. Tăp năng hơtuh čô, klâo čô kăn hmâo lĕ. Lu mă bruă kơ ană Yuan sa đôč. Ƀing rơgơi anŭn. Pô ƀing mluk mgu. Lu mluk mgu mă bruă kơ ƀôn sang. Tui dŏ pơ Kur anai, anai yơh dŏ pơ Thái anai. Ƀu thâo arăng mă rô đa ƀiă. Ƀiă đôč hmâo trường lớp ƀiă, lớp 12 tui anŭn anai. Đại học anai dih ƀiă đôč. Yua dah kâo kơsem lăng kâo mơi dŏ sang krư̆ mơsĕ mơ̆n. Mă mơ̆ng sang krư̆ anai ƀu. Ƀing rơgơi anai hmâo ñu mơdĕč mơdar, tăm ñu arăng mă ñu čăm piêng, ñu khai pô dih khai pô anai ñu mơdĕč, ñu huĭ kơ djai. Pơ ƀing nao sang krư̆ ñu pă kâo, thâo a, thâo tŏp năng arăng brơi kĭ mă hră kâo đôč, Yuan pia kĭ djai arăng đôč. Nao krư̆ ih kơ 7 thŭn. Đa 6 thŭn. Đa klĕ mơ̆ng sang krư̆ laih, hră đa trại arăng kăn brơi ơ ƀôh. Yơh. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă tơlơi ƀing rơgơi. Ñu phara rơgơi ñu mơ̆ tơlơi pơmĭn. Ta pơmĭn ôh kơ ñu rơgơi ñu mă bruă ƀôn sang mơ̆, ñu rơgơi ñu mă bruă kơ sang anŏ ñu pô, tian ñu pô đôč. Tăp năng ană biă ñu mă bruă, ñu mă bruă kơ tian ñu pô, mă bruă kơ ƀah ñu pô, ñu ƀôn sang. Anŭn kơmơi ruă ruê. Anŭn ƀu kơnơ̆ng ƀing mlŭk mgu yơh tŭ mă bruă hơnai. Ih lăng yơh, huĭ dah kơ ruă ruê ƀu djơ̆. Wơ̆t plơi pla dah wơ̆t tŭ ƀơi Mi wơ̆t pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Tơlơi dleh anai. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê biă, tơlơi čun ayŏng adơi met wa khŏm dŭm ƀuôn sang, khăp ang, ƀu eng hăng tơlơi sem lăng. Rơkâo khăp pap abih bang ih sem lăng rơkâo ih kah pha ƀơi lu mơnuih tơlơi thâo video Jrai New Free. Ruă ruê grăp hrơi mông thâo kơ ană ƀuôn sang. Brơi kơjăp pran jua ta pô, brơi thâo răng amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng anăm mă bruă brơi kơ arăng ôh, brơi thâo mă bruă brơi kơ ta pô.